The Advanced Technology Center's Mechanical Engineering Shop is NAOJ's machine shop for making astronomical instruments. In the Mechanical Engineering Shop, they can design, process, and measure instruments. Various astronomical instruments are made here to meet the diverse needs of researchers. One of the instruments is a 5-axis stage for ultra-high vacuum to adjust mirrors used in the gravitational wave telescope CAGRA. 超高真空の中では可動部分に使う油などがこの真空中で蒸発してミラーやレンズなどを汚してしまうという不安があるということで、我々は一切潤滑剤を使う必要のない弾性ヒンジというものを利用した製品を開発しました。素材の変形を利用して物を動かすので、大きく変形しすぎると破損につながります。入念に応力解析をして形状を最適化するというような、特定の箇所に応力が集中しないように形状をどんどん煮詰めていくっていう作業を行います。設計の方でいくら厳密に形状を煮詰めても製造でその形を再現できなければならないので、そのショップ内にある放電加工装置の念頭に形状を決め込んで実際の製造を行う。The Mechanical Engineering Shop supports future ground-based and space-based astronomy by developing leading-edge observational instruments that cannot be made elsewhere.